Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Buda Pon Wuku Sungsang, tanggal 10 Juni, warsa 2026. Inggih, sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, kahanan Peninsula Island Nusa Dua kameriahang antuk warna-warni layang-layang tradisional tur modern miwah layangan bentuk sané lianan. Parikrama inucap ngedautin manah para pangunjung. Kahanan inucap pinaka pahan meriahang Pikeling World Ocean Day miwah Coral Triangle Day warsa 2026, sané ngunggahang patitis Kenali Lautmu, Wujudkan Aksimu. Acara sané kamargiang Kementerian Kelautan dan Perikanan sareng WWF Indonesia, Konservasi Indonesia, miwah makudang-kudang mitra inucap, nyarengang samian baga kramané antuk nguningayang indik kawéntenan segarané sapisanan antuk mautsaha ngemit kelestariannyané. Direktur Jenderal Pengelolaan Kelautan KKP, Insinyur Akoswara, maosang patitis inucap taler matetujon nincapang rasa eling krama ring kawéntenan ekosistem laut majeng kauripan kramané. Segara sané séhat majanten sida dados witning kauripan, panyedia pangan, saha panggerak ekonomi nasional. Acara kabungkah kacihnayang antuk ngeberang layang-layang sané sida ngedautin manah panyantosan pangunjung rumasuk wisatawan mancanegara. Koswara nugesang, Indonesia magenah ring segitiga terumbu karang sané kaloktah pinaka pusat keanekaragaman hayati laut pinih ageng ring jagaté. Antuk punika, pangelolaan segara mangdané raja kamargiang pantaraning sektor. KKP mangdané setata nincapang kebijakan ekonomi biru, nglintangin program prioritas, sakadi perluasan kawasan konservasi, rehabilitasi ekosistem pesisir dan laut, pengembangan karbon biru, saha pengendalian sampah laut melalui program Laut Sehat Bebas Sampah. Lianan punika, CEO WWF Indonesia Aditya Bayunanda nugesang, yéning kesehatan ekosistem laut anggén dasar majeng ketahanan pangan, ekonomi, saha iklim Indonesia, pamekasnyané ring segitiga terumbu karang, sané dados pusat keanekaragaman hayati laut dunia. Ring galah inucap, WWF Indonesia sareng KKP miwah makudang-kudang baga ngukuhang pamargi antuk nes kawéntenan luh plastik saking sumbernyané, pemulihan habitat penting kantos pengembangan ekonomi biru adil berkelanjutan. Rasa éling majeng segara, kaptiang sida nyokong mauwahnyané parilaksana krama sajeroning ngemit sumber daya kelautan Indonesia majeng generasi penerus. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, kawéntenan segara dados sumber daya alam sané akéh kawigunayang olih kramané salami puniki. Napi malih Bali, segara taler kaanggén jalaran nyokong baga pariwisata. Punika mawinan ngemit kelestarian segara patut kalimbakang, utamanyané saking luu sané nyemerin segara. Kepala Dinas Kelautan dan Perikanan Provinsi Bali, Putu Sumardiana maosang, kawéntenan segara antuk sumber daya alam sané sampun katamiang patut kalestariang, napi malih ring Bali, taler sampun kaunggahang nglintangin visi Gubernur Bali, Sat Kerthi Loka Bali, silih tunggilnyané nguratiang indik kawéntenan Segara Kerthi. Ring World Ocean Day and Coral Triangle Day, magenah ring Nusa Dua, kaptiang sida nangiang rasa éling sajeroning ngemit kabersihan segarané. Analis pengusaha jasa kelautan Insinyur R. Andri Indrayasworo maosang, Indonesia akéhan madué segara sané dados sumber daya perikanan rumasuk pariwisata. Antuk punika, patut pisan karaksa kabersihannyané. Pét pradé kawéntenan segarané cemer sakadi luu, majanten sida ngreredang manah wisatawan antuk mawisata. Dané nyarengang samian baga antuk ngemit kebersihan segara. Lianan punika, Direktur Konservasi World Water Forum, WWF Indonesia, Dewi Lestari Yani Rizky maosang, ring acara punika, sida kaanggén galah sajeroning nglimbakang pangerohan krama, indik segara sane sehat, tur ngemit kelestarian segarane antuk sinarengan. Ini sebetulnya ada program namanya Plastic Smart City, yaitu supaya menjaga kebocoran sampah dari sungai yang ada ke laut. Nah, ini memerlukan kerja sama yang sangat besar, gitu. Kami hanya bisa mengcover tiga kabupaten, Jakarta, kemudian, apa, Bogor, kemudian Bekasi. Karena memang resourcesnya sangat besar. Dan itu kita kerja sama dengan semua pihak, baik pemerintah, NGO lokal, kemudian juga masyarakat, bahkan sampai ke lapak-lapak pemulung gitu ya. Nah, ini yang memang sebetulnya bisa dieskalasi bersama dengan pemerintah program-program tersebut. Karena kita juga dengan Wali Kota Bogor waktu itu, dengan Wamen juga gitu ya. Akhirnya ini menjadi tanggung jawab semua pihak sih sebetulnya. Bagaimana WWF sebagai NGO mengajak NGO lain untuk bisa kemudian mendorong tadi bagaimana, apa namanya, kesadaran dari masyarakat dan semua pihak untuk menangani sampah. Karena kalau hanya bergantung kepada pemerintah, kitanya tetap sering menyampah, itu tidak akan memberikan solusi. Oleh karena itu, kita mengajak untuk memulai dari langkah yang sangat sederhana, memberikan dampak yang sangat besar. Lianan punika, acara inucap taler matetujon antuk ngrincikang napi manten sane sida kamargiang pungkuran, mangdane segarane sida setata lestari. Hendra, Bali TV. Indik program Satu Keluarga, Satu Sarjana katincapang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, inggih pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali rajeg nglimbakang baga pendidikan, silih tunggilnyane nglintangin program beasiswa Satu Keluarga Satu Sarjana. Yening warsane lintang, pamargin program inucap durung mamargi anutin tetujonnyane, warsane mangkin pangupaya inucap sayan katincapang. Tim ahli Gubernur Bidang Pendidikan dan Kearifan Lokal, sapisanan Rektor UPNI Bali, Profesor Doktor I Made Suarta mastikayang, pamargin program beasiswa Satu Keluarga Satu Sarjana warsane mangkin sayan becik, sayan sareng warsa sadurungnyane, kirangnyane panyobian sane kamargiang warsane lintang, rauh mangkin sayan katincapang. Kantos bulan Mei, data registrasi satu UPMI Bali kanyihnayang panincapang. Warsane lintang kauningin 19 diri, rauh mangkin katureksain sampun wenten 41 calon mahasiswa terdaftar, yadiastun kantun masisa malih kalih bulan pendaftaran matutup. UPMI Bali sampun madue anceng 100 diri ring warsane mangkin. Rektorat ngaptiang, wilangan pinih kidik sida kapanggih langkungan 50% saking anceng punika. Napi malih, pengumuman resmi penerimaan mahasiswa baru ring perguruan tinggi negeri durung mamargi, sane ngawinang selah ajeng UPMI kantun sida nglimbak. Sampai saat ini di sini, sampai bulan Mei, bukan bulan Juni ya, bulan Mei yang lalu, sudah terdaftar mahasiswa LKKS itu 41. Kalau dulu tidak, totalnya tahun ajaran baru mulai 19, sekarang ini sudah 41. Lagi 2 bulan belum informasi atau pengumuman resmi penerimaan mahasiswa baru dari negeri, kan. Program Satu Keluarga Satu Sarjana katureksain becik majeng galah pungkuran Bali, tios sida molihang kuliah gratis, para mahasiswa taler polih pendidikan ring Denpasar miwah Badung, taler polih sokongan wantuan biaya hidup 1,4 yuta rupiah abulan saking Pemprov Bali. Profesor Made Suarta nugesang, yening program puniki pamargi pinih becik sajeroning nees kawentenan krama tuara, sapisanan ngembasang sumber daya manusia Bali sane unggul. Daerah pariwisata tentu menjadi skala prioritas dalam mencari pekerjaan di daerah pariwisata, di hotel-hotel, tidak menjadi, ya, tenaga kelas dua. Nglintangin program strategis puniki, krama lokal kaaptiang nenten wantah dados penonton, nanging taler sida nglimbak ring tengahing industri pariwisata Bali. Winata, Bali TV. Indik selah pamargi UMKM naik kelas, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, kawagedan antuk adaptasi miwah inovasi ring panglimbakang teknologi informasi dados selah utama majeng angga usaha mikro kecil dan menengah, UMKM, antuk naik kelas. Ngawigunayang teknologi katureksain sida ngwantu UMKM nincapang kualitas usaha, permodalan, saha nglimbakang pasar. Kepala Dinas Koperasi Usaha Kecil dan Menengah Provinsi Bali, Tri Arya Diana Kubontubuh maosang, angga UMKM Bali muatang antuk ngawigunayang teknologi pinih becik, sajeroning sida masaing saha nglimbak ring tengahing alikan jaman. Dane maosang, wenten tetiga pahan utama sane patut kamargiang olih UMKM yening jagi naik kelas, inggih punika nincapang kualitas hidup miwah kapasitas usaha, akses permodalan katincapang, saha nglimbakang akses pemasaran produk. Dane taler ngwedarang, makudang-kudang pakibeh kantun sida katampenin para UMKM, ngawit saking kualitas sumber daya manusia saha kapasitas angga usaha sajeroning produksi barang jasa, ngwatasin akses permodalan, mawinan akehan UMKM ring Bali rumasuk kategori usaha rumah tangga miwah mikro sane muatang sokongan prabea sajeroning nglimbakang usaha. Lianan punika, pemasaran sane dados pakibeh sane durung karerehang pamargi ring tengahing era digitalne mangkin. Pemasaran produk nenten kawatesin olih wewidangan, sane ngawinang angga UMKM mangdane sida ngawigunayang teknologi informasi antuk nglimbakang pasarnyane. Kunci UMKM naik kelas adalah mereka mampu berinovasi, pertama beradaptasi, kemudian berinovasi terhadap kemajuan teknologi informasi saat ini. Jadi kita harapkan para pelaku UMKM di Provinsi Bali, mereka bisa memanfaatkan kemajuan teknologi ini untuk kepentingan bagaimana caranya mereka meningkatkan kualitas produknya, bagaimana caranya mereka mendapatkan akses permodalan, kemudian bagaimana caranya mereka memperluas akses pemasaran. Itu yang tiga hal tersebut yang wajib mereka laksanakan jika mereka ingin naik kelas. Malarapan ngukuhang kapasitas sumber daya manusia, akses permodalan, tur pemasaran digital, kaptiang sayan akéh UMKM Bali sané sida naik kelas, saha mawasana ageng majeng panglimbakang ekonomi daerah. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik nyelametang panyatusan taluh penyu hijau, orti punika jagi katur malih jebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berkelanjutan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Jaga bainé, jaga duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Pamiarsa, kawéntenan pasisi Camplung, Désa Banyuasri, Singaraja, mawali karauhin olih penyu hijau antuk mataluh. Panyatusan taluh penyu sida maevakuasi olih kelompok nelayan miwah relawan. Pangupaya inucap antuk nyelametang taluh saking predator ring pasisiné. Masan penyuné mataluh, getarkayang mamargi kantos bulan Agustus, sané dahat kajantosang olih para bendéga sané kaguyub ring kelompok usaha bersama ring Relawan Kurma Segara Raksa Banyuasri. Tanggal 4 Juni, kauningin panyatusan taluh penyuné sida kapanggih tur kaselametang saking kalih sebun ring kawéntenan pasisi Camplung, Désa Adat Banyuasri. Taluh-taluh inucap prasida kaselametang saking baya asu, sané kauningin wénten ring selantang pasisi inucap. Sawatara galah tiga semeng, kalih ukud penyu kapanggih mataluh ring pasisiné. Ring genah kapertama, kapanggih 73 taluh penyu, raris ring genah salanturnyané, kapanggih 109 taluh penyu. Kelompok nelayan sareng relawan raris digelis antuk mindahang taluh inucap ka bak penampungan sementara, mangdané aman kantos penetasan. Nyoman Satwika ngaptiang, samian taluh inucap sida kaselametang tur nyrokcok becik. Jadi telur-telur yang kita evakuasi ini sementara kita amankan dulu di bak-bak penampungan seperti ini. Ini darurat. Nah, tujuannya ya untuk penyelamatan sementara, sementara nanti kita akan membuat, apa nih, bak yang sesuai dengan standar, spek yang disarankan oleh dinas. Tapi saat ini kita belum mampu untuk itu. Jadi kita evakuasi dengan kondisi darurat. Tapi tetap kita buat semirip mungkin dengan habitat aslinya yang di pantai. Nglintangin pamargi sederhana punika, para relawan miwah bendéga sumaken sajeroning ngemit kelestarian penyu hijau sané sampun sayan arang kapanggih ring alamé. Yasri Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Balé Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.